Pinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Martes na pagkaaldaw sa tuya agabos tabi mga paraan tabay man. Sa kuyang taos pusong pagpapaabot manin na pagrespeto sa lambang miyembro kan familia asin kan sosyudad. Lalong-lalo na po sa mga nagpadagos man kan pagdadangog sa tingog na kan banwaan. Ano man tabian kasiributan, mahal na Diyos dapat enot niya to yan, permis agabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Nag-iimbitar man po ang programa Mag-iriba-iba kita kamudyan sa San Roque kan Daraga, imaging San Roque kan Legazpi, dyan sa Buyuan, sa Bunga, sa Rawis, sentro mismo kan Legazpi, mga taga-Albay, marhay na aldaw man tabi. Iriba-iba lamang kita sa kudalas 10:30 nin pagkaudto. Katuwang tadyan ang news team sa luwas sa pangenot kan sa tuyang Field Commander Chief Jim Pading Jimmy Nasalita, katabang si kumpadreng Al Armario, and siyempre si kumpadreng Jomar Bien diyan sa Premier Distrito. Good morning tabi isa sa Induman, especialmente diyan sa siyudad kan Tabaco. So mga nag-arantabay man diyan sa samuyang programa sa paagikan FM station mi diyan sa muyang sister station sa FM band ang 106.9 WGB FM. Good morning, tingog kan banwaan po ini sa DCGB Legazpi sa Indong na antabayanan dyan po sa Men and Women kang 106.9 WGB FM sa pangenot man ni Station Manager Dex Velez. Sir Dex, marhay na aga tabi dyan sa Indo. Siyempre katabang tapa dyan sa pagbutwa nin mga informasyon, pagkalukay, pag-inirib kan mga bareta sa lado lokal, si Ants Galero sagkod si Joshua Bino. Sa manibela ang mata sa kalsada. Sa samong mobil si Henry Boy Mata. Diyan sa control technical sa AM band. An sa kuyang kompadre Padingnal Baldo. Kan Jigs Baldo Welding Shop. Good morning diyan sa Indo sa Dapdap kan Legazpi. The home of Senyor Santo Cristo. Sa newsroom, nangingenot siyempre dyan sa padagos pong pagsumadakan mga minaburuto ang istorya sa lado lokal, pag-abangkan mga bareta man sa national international. Nangingenot dyan nagsusuperbisar siyempre ang samuyang news director Mar Dela. Ang samong anghel on official leave si Angel. May pinag-asikasong mga importanteng bagay. Yaon dyan ngunyan si Jen Matthew Balyaran, JMB. Katabang man sa social media platform si Jimos Navarios. Siyempre, dyan sa technical control, tarabang-tabang sinda, pati na po sa IT, si Trecia Marilitana, si Richard Astor. Sa kumpaninda, siyempre, minatarabang-tabang sa social media. Pati na po sa research asin sa production. Ako man po sa Indong servidor sa radyo sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan, si Pio Fernandez. Me gusta mi ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Maray na aga kay kumpadreng June Pitero. Kumusta ka mo dyan sa Lapu-Lapu? Pading June,
na Pitero, and then so sa tuya man na amigo dyan, si Sir Popoy Balmes na JRB Calibration Center and Battery Shop dyan sa Barangay Lapu-Lapu kan Legazpi City. Sentro po tabi kan Legazpi. Sige, yan. Maray na aga po sa tuyang mga paraan tabay man dyan sa Catanduanes, sa tuyang mga suki man tabi dyan. Kasuhapon, may ipinag-istorya kita itong rekonisimiento na nako akan sa tuyang kongresista Albay ining si Congressman Joey and Congressman Edsel. Yan, Congressman Joey Salceda kan 2nd District, asin si Congressman Edsel Lagman kan 1st District. I-expound ta na yung kasuhapon, may naghapot pa kaya itong pag-istoryata duman sa Bicol Target, medyo last portion na daan sa iyang nadangog, nagkakapira man na text sa tuya kasuhapon, ini po performance audit baga kan sarong grupo na kung saan pinag-adalan ninda itong manlain-lain na performance kan mga kongresista siyempre sa lower house tabi, and ining grupo na nagkondusir kaiyan nagluwas na ining RP Mission and Development Foundation Incorporated, RPMD. Yan, RP Mission and Development Incorporated, nagluwas duman sa saindang pag-aadal performance rating na pigapod, job performance rating. Nag-number 1 po si Congressman Joey, and following closely ining si Congressman Edsel Lagman. Yan, tabi. Manungod iyan sa indang pinagagibong pag-adal kung kumustaan sa inda man na mga nagkagirinibuhan sa Kongreso. Si Congressman Joey is the current chairperson po kan Committee on Ways and Means, and si Congressman Edsel Lagman iyuman sa minority, nasa minority block man tabi ini. So duwa ining sa tuyang mga from Albay, they hold the top position sa nasabi ng performance audit. So gustong sabihon kayan tabi, they are performing their job well. In fact, ini nga ibagang si Congressman Joey na Salceda, kasuhapon sa pag-uru-istorya niya to kasuhapon, saro ini sa pinagtitiwalaan kan administrasyon, maski sisay po ang nagkakapot dyan sa Palasyo Malacanang, maski sisay pong presidente ang nagtutukaw dyan, they have high regard and they recognize and they adapt and they follow, if not all, mayoriya po kan mga economic policies na pinagpuproponer kayan ni Congressman Joey, either by through legislative measures o pagibunin mga lay na mapakusugkan sa tuyang ekonomiya, asigurar na igo kitang makukuha ang fundo, yung gobyerno makaka-generate po ning fundo for it to survive and for it to provide the basic social services na kaipuhan sustineran kan gobyerno. Yan, through legislative measures. And igwa pa, mga suhestyon kaini na pinagsusunod ka na gobyerno sa paagiman ka na mga policy making through executive order and other means provided for by law to bolster the economy. Yan, nagkakapera baga o dakol na mga ipinagtuturol ini si Congressman Joey na mga leyes tayo sa indabagang trabaho, kaya nga ni lawmaker, mga leyes na pigfo formular po ninda, tangani po naan sa tuyang ekonomiya maghiro bako pa ibaba kundi pa itaas. Yan. Ikadua, igwanin mga suwestyon iyan na pwedeng idiretso o pigdidiretso nga ni sa opisina kan presidente
nakadaklan pinagsusunod tabi through executive order and other means available, tools available sa chief executive na pinag-implementar ang mga policies na iyan na pinagrekomendar ni Congressman Joey. Yan, because of this, sabi na nga ni, wide spectrum as in hararom na pagkaisikan ekonomiya, both local and international tabi. Yan, and yung naikwento niya to kasuhapon baga, itong economic recession several years ago, pag sinabi niya tong economic recession, nagkaigwa po ning setback ang dalagan kan ekonomiya kan bilog na kinaban. Medyo nagluya na purchasing power kan manlain-lain na kwarta sa man iba-ibang nasyones, naafektaran ang produksyon, yung paggibunin mga produkto na kinakaipuhan, basic social needs for daily living. Yan, recession tabi, nagruluya sa mga stock markets, nagruluya ang mga purchasing powers, interest rates are high, and igwanin mga retrenchments, igwanin mga pagsarado nin factory at tadain na kaya. That was before time ka ito ni Presidente GMA, Gloria Macapagal Arroyo. Yan, and ining si Congressman Joey, kung tamaan sa tuyang pagre-recall that time, nasa palasyo siya as executive secretary yata yun, or congressman nga ni siya, either of the two, kung day ko lang masyerto na. Pero, so pigtaram nga ni kasuhapon baga, igwa siya ka ito nin dissertation and igwa siyang pinag-formulate na sistema na ipinag-adaptar ka ito kan Pilipinas. Tanganing maging konkreto, solido sa tuyang ekonomiya, dahil po na-afektaran ng masyado kan economic recession na ito sa bilog na kinaaban, time ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo. So pagtaraning nga niya itong nasyones, digdi sa Asia, maski sa Japan, Singapore, Thailand, and iba pa na nasyones Asianos, breakdown sa indang ekonomiya, so much so na mga factories nagsararado sa iba, and sa iba nagbawas nin empleados, lalo na nasa private sector. Di gulpi ang naghalangkaw so unemployment rate ka ito. Pero digdi po sa Pilipinas, because of that formula, and nagamit pa nga ni yata ito last year kan sa pandemya, sa tahaw kang pandemya, ipinag-reiterate ito ni Congressman Joey o duman sa initial inception kan lockdown, gari ipinag-promoter pa ito ni Congressman Joey. So formula ng dinamit ka ito na inadaptar ka na administrasyon ka ito ni Duterte, tanganing maging sustainable sa ekonomiya kan Pilipinas. In fact, ngani nakasustainer talaga ito sa Pilipinas. Igwa pa nin nagkakaresibing mga cash aid assistance hali po sa gobyerno durante kan lockdown bagatabi. Yan, nagtao ka ito nin tabang baga sa gobyerno. So yan po tabi insofar as ining si Congressman Joey is concerned, kaya arog po ka naging top notcher sa dyan sa pinagibong yan na pag-aadal kan sa rong grupo duman sa national level. Ini naman na si Congressman Ed Saliman is more on yung statesmanship figure baga tabi Okay, yan. And pag-igwanin mga policies baga na medyo controversial which affects the stability kan sa tuyang gobyerno, sa kahaluyan na kainibaga as lawmaker, igwanin mga batas na pinagpaparasar baga na controversial man, pero minalihisa naman po yan. Pero nagkakapira po sa mga lawmakers niya to na pag-igwaning na instability insofar as politics is concerned or security is concerned or economy is concerned, nagkakapira na mga pinag-apod na go-to guys. Yan. So mga pinagdudumanan, saro na ni si Congressman Joey sa lado kan ekonomiya. Ini naman na si Congressman Edsel sa kahaluyan na kayo dyan sa Kongreso, para natungkuan, kumbaga pundasyon naman sa lawmaking. Pag-igwa po ning diit na mga kontrobersiya sa Pilipinas which affects the political stability and manungod sa sa lay and everything else, kung ano pa na nasa laog man kan sa indang spectrum kan sa indang specialty,
pag minaburuhi po ininin pahayag, garuman sa na po yan na sabitan na nga ni kaswapon sa Bicol Target, garuman sa na yan mga policy statements na kan gobyerno. Yan, because of their statesmanship figure diyan po sa lower house. Yan, okay? So yan po ha, congratulations. And yan po tapi, insofar as itong nag-kondusir kan pag-aadal is concerned. Taigwasin daning kanya-kanyang mga criteria kung paano ninda yan pinagre-rate ang mga kongresistas, and they come up with that result tabi. Day kita nagsasabi na so ibang mga kongresistas na day nagkaoron ng bitan, day po nagtatrabaho. It just happened na ining mga nagpapaluwaskan sa indang pag-aadal, igwasin daning criteria na sinda po ang nag-set kung kaya si iyo man yan so resulta kan sa indang pag-aadal. Day tapiga sabi na sa ibang mga congressman, hababa ang performance, day nagtatrabaho. No, nanungod sa na siguro na igwanin so criteria na pinag-develop kaining mga nag-survey, ining pinagasabi niya tong grupo, so RPMDI, iyo po yan so luwas man sa indang pag-adal. Maybe, kung igwa man po nin ibang grupo man na ma-set man kan sa indang pag-aadal performance audit apera kining RP Mission and Development Foundation Incorporated, tabi igwa man sinda kaayanin na nakakanig na criterion o criteria which hindi natin alam kung sisay man ang pwedeng makakuha kan top position man iyan. So ining pinagibong pag-adal kang RP Mission and Development Foundation Incorporated, these are yung study nila is sa mga kongresistas po digdi sa Kabikulan. Sige. So yan. Congratulations sa tuyang mga kongresistas na mamayagpag po na re-reconisir ka nagkakapira mga grupo na susubaybay kan trabaho kaning sa tuyang mga leader elehidos, mga representantes sa mga iba-ibang pwesto kan sa tuyang gobyerno. Yan. Sige. Ang sa kuya pong number is 0961-759-0888 sa Smart, and sa Globe 0926-0156-020 tabi. Yan. Maray na agad tabi sa tuyang amigo dyan, sa tuyang sponsor man kang programa, Petron Tapgas Gasul. Salamat sa familia Sir Ato Lim ay kay Dr. Sherlyn Lim, And dyan sa men and women kan Petron Tapgas Gasul dyan po sa Daraga. O yan baga tabi mabakal kamong gasul yan sa Daraga, sa kataning sa nakan merkado publiko. Harani sa may papalaog sa Daraga Community College ang padi o National Community College DCOMC National High School, yan Daraga National High School. So diyan sa may Mercury Drug Center kan Daraga. Yan ang Petron Gasul, haloy na po yan na partner kan mga nanay, tatay, misis ng tahanan sa halos halawig ng panahon po kan istorya kan Pilipinas sa pagluluto diyan sa mga kusina, maging sa mga karenderiya, turo-turo, karehan, restaurants, bars, hotels. Petron Gasul po. Parte na po yan kan istorya kan dalagan kan Republika ng Pilipinas. Good morning tabi dyan sa Indo, Sir Ato Lim sa Petron Tapgas Gasul. Iguana po kita nin bulos nin informasyon dyan sa luwas. Isihog ta kay Joshua Bino ang inisyal na bongkaras. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, good morning Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paraan tamay. Sa primerong bongkaras kan mga barata, kaibahan ko ngunyan digdi ang Regional Director kan Mines and Geosciences Bureau o MGB Region 5, si Regional Director Guillermo Molina Jr. Na siya ito yung mahagadan kanin na explanation duman sa concern dyan sa barangay Mulad Bukad Grande kung sa sarong quarry permiti ang pigisabing nag-block tangan ng ibang quarry permitis man dahil makakinabang duman sa nagbubulos na quarry resources dyan sa naunang dito ng barangay. I-transfer ko tabi Sir Pio ang linya kay RD Molina. RD, good morning po. Si Sir Pio Fernandez po ng DCGD Banwa.
Hello, good morning, RD. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning. Yes, opo. Good morning, RD. And sabi duman baga sa katanduanis, Diyos bayad na ay daw tabi sa satuya gabos. Yes. Di na ako batid. O yeah, gas- Hindi na ako nang nakula. Ipapa talaga tandoanis po. Yes po. good morning. Kababayan, takapayan, mayang-maya. Ang mayang. This is the first time na nakahurong takatabi sa programa man na Tingog Kanbanwaan, RD. And salamat po sa oras and welcome po sa programa RD Tabi. Yes, good morning po and salamat sa pag-imbita. Opo. RD, Manungod. Yes po. may concern na ipinaabot sa muya and mas baray na po ito na ika na mismo ang regional director na kan DNR Tabi makapagpaliwanag kung paano man agad ang sistema ta diyan sa may Bulad Bukad Grande kan ginubatan igwayata diyan in mga permitis yata sa quarry na siyempre kompleto man yung papeles na nakakapag-quarry ngani. Kaya lang, parang may nangyari yata na susarong permiti, di ko lang na kung ano so istorya mananggad ka ini. Kaya nga niyaong kami sa Indoser, tanganing ma-explicar ano po, kamo nang makapagpaliwanag. Parang gari pinungpong baga da at tabi, kumbaga, pinungpong so kunyan, so salog, kung so natural flow kang river or stream, dahil na nagbubulos, duman man sa ibaba, na igwa pa yata dumanin mga permitis man, thereby depriving them na makapagkuaman ka sa mga natural na materyales na sa indaman na pinagkakwari. Any action tabi on the matter taken, hali dyan sa indong opisina tabi RD? Go ahead po. Yes, opo. Ini pong reklamo, nakabot po sa opisina, March 20 pa po, tirang bulan na. 1 month ago na, more than 1 month ago po. Igwa pong karong Mr. Elmer Katanggi. Iyon po ang nagreklamo manungod sa sarong operation allegedly ng Mr. Edsel Aldana. Nagdingani po sa Bulad Bukad Grande, Ginubatan, Albay. Hindi po si Mr. Edsel Aldana. Igwa man pong valid commercial sand and gravel permit na in-issue kan provincial government of Albay. Igwa rin pong ECC. So, valid pong operation. Ang concern lang po ni Mr. Katanggi is that yung po, parang ginigibuhan na ang dam, pero iniipon baga so in-excavate niyang aggregates, duman mismo sa river. So, ini pong action na ginigibo ng mga ni Mr. Aldana ay nangyayari because napag-urulayan na po ini and we agreed sa sangguniang bayan kang Ginubatan na pagka may excavation ng sand and gravel permitting sa anong lugar, automatic ikinakarga yan sa truck or ikinakaan sa sarong area na inaapod din ng stockpile area. Dahil dapat na nakakaulang sa natural flow kan tubig ang aggregates na kinukuha. At although summer mo yan, dahil magayong problema, dahil may nag-uuran. Pero halimbawa baga nangyari ini during the rainy season, magkakaigwa ng damming effect. So magkakaigwa ng dam, baka mag-cause mudslide o lahar flow duman sa baba. Although nahilingan po kang pintan, dahil man totally na-impede so flow kan tubig. Dahil man talaga na-impede sa flow kan tubig, may agihan man giraray. So siguro yung ang concern kang iba na baka, siyempre, pag may date na uran, masara niya na. Dahil na magbulos sa baba, so material. So yan po ay, yung concern na yan was forwarded already to the provincial LGU kang Albay, kasi sinda po nag-issue kan permit to take the necessary action to remind the permittee, particularly Mr. Edsel Aldana, na sundon lang kung anong nakakaag sa ECC at nakakaagman po sa tendang approved work program. Ayan, opo. So, we were listening very intently, Tabi, Director. So, based sa imong pahayag po, are we right to interpret na dahil talaga pwedeng ma-impede, dahil pwedeng pungpungon ang natural flow kang river or stream ta igwanin peligro na idadaraian tabi either na
siyempre pag pinungpungmuan, ma-overflow ang tubig, bako na duman sa natural course niya tabi, Director Tabi. Ano po? Iyon po, tama yan. Opo, so, opo. ang sabi na nga dapat susundon lang natural gradient pero ini-scrape lang ba sa ibabaw. So, ini-scrape lang luway following the natural gradient kang river. So, dapat uniform sinagabos from the very top ng river na yan hanggang pababa. Gabos po na permit, sinusunod sa work program nila na ang lang itong libo, may magkalot ki Hararom, may magkankid dam sa tao pang salot. Iyo. Pero, Director, tama ba yung pagkakadangog ko na igwa na kamumanagad ng initial na action taken and na-found out na talagang igwang portion na, kumbaga, sabi duman sa ito sa Berak, baging, parang na-impede, na pupungpong itong natural flow can water por dahil duman sa mga kinadkad na ito, inakad na itong materials na dapat bako duman ibinugtakan na permitting ito tabi over? Ang nahiling po kang tinta, dahil man-impede, kundi na-divert. So, napasiring ba sa gilid? Napasiring sa gilid. So, imbis na natatahaw, halimbawa. So, flow kang river. Kasi normally kasi ang river natatahaw eh. Yes. And nasa gilid, nasa higad niya. Ayun. Nasa higad, nasa gilid na. Di ba kapag nagpusog ang nag-urang kinapusog, nagkaigwa flow na makusog, baka so river bank naman ang maraot. Kaya kahit water protection naman ng river bank. Opo. So, it was clear, tabi, can we conclude na clear na because of that excavation na ibinugtak duman sa lugar na ito, na-alter so natural flow na pig-agihan kan tubig tabi, Director? Ayun po, kasi napasiring sa gilid. Although naman sa na-impede talaga, sabi kang na pungpung sa tubig, so dating direksyon niya na sa tahaw, nasa gilid na. So, yan, oo. Ano na ito? Naliwat sana. Naliwat. Oo. Baka maka-epekto sa river, bank. So, itong action na ito, ano po ito, Director, dahil dapat pigigibo itong pagtatambak na ito na maliwat kan natural waterway, so pigiagyan kan tubig, dahil dapat yan pigigibo, over? Dahil po dapat na ginigibo yan, kasi nasa po yan, work program nila, na dahil dapat nagtatambak, o sa permit, dahil dapat nagtatambak yung mga materyales na in-excavate, yan mismo sa tahaw kan sa ilog. Kasi very loose po yan. Yeah. Pag nag-uran, madaling ngayon yan, and mo naman, pag makusog ang tubig at may halong baybay, bato, lalong minakusog ang energy nila kaya. It causes lahar lalo. Ayun. Opo. So, makuha ng clear and present danger. Tabi, ano sir? Ano po? Iyo po. So, ang ginigibuta pong halimbawa, hanap buhay man sa paggagraba, pagbaybay, kaya dapat kita nakakapikto sa community. Yan. So much so siguro kung igwa pang mga permitted man downstream sa ibaba na madi-deprive man siguro kan sistema ngayon kung maliliwat na agi kan tubig tabi, Director. Ano po? Siguro ang ang epekto duman sa mga permit sa baba ay halimbawa pag nag-uran, dahil mababa. So, kadaklan, napipo na duman sa very small dam na ginibo niya. Although dahil mga hindi totally impeded. Maagi mangyari pasirin sa baba. Pero, reduce na volume na mapasirin sa enda. Yan. So, ika na po mismo nagtaram, Director, na reduced na volume kang pwede manindang mapakinabangan tabi na natural resources dyan. Over. Kaya po. Ay, nako. So, anong kuwan? What would be the logical action na dapat niya itong gibon insofar as yung DNR na mismo is concerned? Although we understand na sabi mo, tabi, ipipasa mo baga sa sanggunian na yung action nito. On your part po, tabi, Director, ano ang pwede tang magibo na? Pwede tang ma-remind yung permit na may gibo ka ito or pwede kitang makapagtaram na haliw na yan because in the very first place talagang kumbaga violation yan, tabi, Director? Opo, ang nag-issue po kang permit is the LGU. So we inform the LGU that it should let the permittee comply kung ano man na terms and conditions can permit para dahil maka-apekto. Kami maanding din sa MGB ay proactive. We are helping also strengthen yung enforcement sa local level. Mas magayon po sana ay napag-urulayan ni Manin Sanggunian that kung sisay man sa mga barangay na may gumarong kaning sa gravel, they should be deputized. Ang kagandahan po ng deputation is that sila na mismo sa barangay
ang may authority na magdakop. Kung nailindindang may illegal, tinda na mismo ang mag-file di kaso. Kung di kaya mag-file di kaso, kami po ang ma-file di kaso. Sinda lang kasi sinda na po sa nakakaaram sa barangay. To gather evidence. Pwede din po sinda confiscate, mag-seize ka mga tools, equipment, and conveyances that are in. Naputol. Director Kabayan Tabi, sorry, naputol yung ating call, bultadahan mi po ika, tanganing makwanta ini. Igwa pa makitang ihapot pa kay Director Molina kang DNR, Director Kabayan, Nawara. opo, Nawara. suko niyang panunisupi, gaotang mi ining call pa, you are proposing kumbaga i-deputize ining mga sa tuyang barangay na tanganing makatabang dito sa enforcement, Tabi, Director? Yes, opo. And we are willing to provide them technical assistance. In fact, nagpayag na po when we had a meeting doon sa Sangguniang, nagpayag na po yung Sangguniang Bayan na magkaigong deputation hanggang sa barangay level. So ito na lang po ang kaipuan ng i-follow through so that araw kayo ng mga issue about pag gumalabis, halimbawa, maski may permit, nagmalabis ka sa imong permit, mabantayan ka mga LGUs mismo. Ayun, opo. Now, balikan tayo sa Mulan Bukad. Can the office, yung sa inyong good office, Region 5, pwedeng makapadara dumanin mga tao giraray, i-remind ito na kung pwede, halion na ito, Tabi, over? Pwede po kita magpahiling giraray, kasi 1 month na, ipahiling na giraray sa personnel ta if na-comply na. So, bako man instruction, mag-request sa LGU na pa-comply yun sa terms and conditions itong sendang permit. Ayun. Ipahiling na po sa yung tao. Ayun, very good. And we will follow through, Tabi, Director Kabayan, and it will be a good action. Tanganing so sa tuyang mga parasubaybay man, nahihiling, andalagan po kan sa tuyang mga trabaho within the purview of the law, Tabi, Director. Ano po? Ayun po. Opo. Now, igwaning kwan, so ito bagang sa mga violasyones na nag-hearing baga kamuduman sa Sanggunian Bayan man kan ginubatan, may mga na-found out na may mga permitis na nag-violar kan sa indang kondisyones duman sa pagtao kang permit. Kaya lang, hababa daan penalty, 5,000 pesos lang yata na kayang bayadan kan mga permiti komparado duman sa nakukuha nindang kita sa pagkakwari. Any thoughts on the matter, Tabi, Director, na pwedeng ipaabot manindo halimbawa, although sa Sanggunian ay sa say mo, Director, ano ba, pwede ba na i-recommendar ta na langkawan lugod ang penalty, takaning mag-comply ang mga ini, day magparabalgar kan sa indang kondisyon dyan sa pagkwari, over? Ang sa mining law po kaya, sa Republic Act 7942, ang illegal mining is punishable by 20,000 lang and or imprisonment hanggang 6 months. So, ito lang. While to other violations, kasi ang illegal mining po, para mapatunayan pa sa korte, may tulong element. Like, nahiling mo na nagminina. Nahiling mo itong minina mismo, pig-transport. Nahiling mo itong pigmina, tapos pig-transport, pinabakal. So, mapagalon patunayan yan na 20,000 na yan. So, most often, pag nag-violate sinda, pag may nahiling ka sa wrong elemento na naman sa kilo, ang kaso lang sa inda is other violation, which is punishable by just a fine of 5,000 pesos. Nako. Pero po sa sa ordinansa kang province, di ba? I think mas mataas ang sa indang, unless sinunod din sa mining law, mas mataas dapat ang iwasin ng other ways na para ma-penalize lalo ining mga nagigibo ng mga arong kayo. Pero sabi ko nga arong po kaya nakasurat sa sa batas kung hihilingon sa Republic Act 7942, 5,000 lang po for other violations. Nako. Iyo ganing problema, Tabi, Director, ining mga local sanggunians niya to, they can never legislate laws na ma-imponder ng penalty na masalangkaw sa national law. Yan ang problema ngayon. Ano? Yes, but they can also legislate other laws that are
hindi naman in violation of national law. Ayo. Pwede man, maging creative lang naman. Maging creative sa nata. Kayang-kayang sa paon ini kan mga quarry permit yung mga kung ini penalty. 5,000 lang. Ayun po. Opo. Okay. So yung sa natabi yan na Director Kabayan, Diyos mayad na ay daw and we will follow through duman kung hiling nagirara ito duman kan mga personal sinduso sa mulad bukad tabi, Director. Opo, yan na. Ayaw daw man po. Sige, boss. Good morning. Good morning. Good morning. Thank you so Salamat. much. Sige. Alright, so here tabi si Regional Director Guillermo Molina Jr. kan MGB Region 5. Live digdi sa MGB office, Barangay Rawis, Legazpi City, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Sa istorya hali dyan sa DNR, Director Molina mismo kan Department of Environment and Natural Resources Office sa Iraruminda attached agency na MGB buda EMB tabi. So siya na mismo ang pinaka-head kang DNR mismo digdi sa Bicol. Oras Pilipinas, it's 9:38. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Nay, sukli niyo po. Ito na lang. Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa katuwang. Sa tulong ng aming knowledgeable pharmacists, mabibigyan ka ng alternative generics na sinbisa sa presyong abot kaya. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling makagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan, papangunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Ako po si Matilde Riola, Presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinapundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Maraming love na moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life!
Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asing kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asing sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tuwing hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. The provincial government of Albay, in cooperation with Legazpi City Host Lions Club, presents Magayon Festival, Food and Beer Plaza. May 1 to 31, 2023 Magayon Festival, Food and Beer Plaza. on its new location. Yao nakita digdi sa Old Legazpi Domestic Airport. Mas mahiwas, mas maugma, mas magayon. Magayon Festival, Food and Beer Plaza. Igwa kita digdi ning rides, night market, Tiangge, nightly bands, asin kadakol pang iba. Magayon Festival, Food and Beer Plaza. Mas mahiwas, mas maugma, mas magayon. May 1 to 31, 2023 at Old Legazpi Domestic Airport. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating ang mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood pressure, nasolusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa epektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghiranyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service.
Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe, 20-in-1, healthy, organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiyan niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiyan niya rundong. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Unasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ang mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Ipinapaisi kan manihamiento kan Aleco na magkakaigwanin district election sa Junta Direktiba sa maabot na Mayo 20 kaining taon. Ang mga eskwelahan na magiging voting center sa kada syudad o munisipyo iyon mga minasunod. District 3, Malilipot, San Francisco National High School, Bakakay, Bakakay East Central School, Santo Domingo, Santo Domingo Central School, District 5, Albay District, Bagong Bayan Elementary School, Manito, Manito Central School, District 7, Ginubatan, Ginubatan East Central School, Juvellar, Juvellar Central School, Piudran, Piudran East Central School, District 9, Pulangi, Pulangi South Central School, Libon, Libon East Central School. Ang kwalipikadong makaboto, iyo itong naging miyembro asin konsumidores kan Aleco hanggang petsa 20 kan Enero 2023. Dahil pwede ang pagboto sa paaginin proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro, magdala ng anuman ang ID, postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID, asin iba pang dokumento na nagpapatotoo kan sa indong persona. Ang borotohan, mapoon sa oras na alas 8 ng aga sagod alas 3 ng hapon. Ang mga interesadong konsumidores na magkandidato pwedeng magkuha din kopya kan eligibility and documentary requirements as in Certificate of Candidacy or COC sa Member Services Division sa opisina kan Aleco sa W. Binson Street, Older by District, Legazpi City. Ang filing kan COC madurar sagod sara sa Mayo 10, 2023. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige tabi, ano, belta na kita sa programa Tingog kan Banwaan. So diyan po yan sa Mulad Bukad Grande, ano, direktor na mismo kan EMB ang nagkapag-istorya sa tuya kung ano ang sitwasyon mananggadian na dyan na mga sa kwari-kwari na po yan tabi, ano. So ipa-follow up da tabi yan mismo ni Direktor Molina mismo kan DENR, ano, sinda po. Yung DENR is the mother unit kang Environmental Management Bureau and kang MGB. Yan, under po yung gabos kan DNR ni Director Molina. Subaybayan ta po kung ano ang mga mangyari pa dyan ta nganing maisyan ta and di kita masala nagsususog kita sa tama sana manungod sa bagay na iyan tabi. Ano? Sige, o dyan na baga padingnan sa Old Legazpi Domestic Airport so kuan Beer Plaza. Ayan, ano, dangogada tabi giraray padingnan, padangogada ito. So mga nagharapot sa satuya takasubanggi nag-agi kita duman igwananin mga kuan mananggad baga tolda, ano. Sige, oni po so sa Beer Plaza dangogod tabi nindo. Yan.
tapig ko ni Padignal. Go ahead, Padignal. Yung sa Magayon Beer Plaza. The Provincial Government of Albay, in cooperation with Legazpi City Host Lions Club, presents Magayon Festival Food and Beer Plaza, May 1 to 31, 2023. Magayon Festival Food and Beer Plaza on its new location. Yao na kita digdi sa Old Legazpi Domestic Airport. Mas mahiwas, mas maugma, mas magayon. Magayon Festival Food and Beer Plaza. Igwa kita digdi ning rides, night market, Tiangge, nightly bands, asin kadakol pang iba. Magayon Festival Food and Beer Plaza. Mas mahiwas, mas maugma, mas magayon. May 1 to 31, 2023 at Old Legazpi Domestic Airport. Yan, dumana padi ang sa tuyang lalakaw-lakawan pigiling ta mas secured man ang gadbagano, mas mahiwas parking area and sa mga comfort rooms dumana yaon baga sa mga establishmento kay ito pwedeng gamiton pala nito buda mabugtak pa sinda dumaning na comfort rooms yung nakakonsigir man kan aktibidades kaya lang day pa natatakodan ng kurente pa ding nalta, day pa so final inspection report coming from the city engineering, itong sa kuryente. Inda ko tabi kung iyon na pinag-asikaso na, basta kasubanggi sa pagaputapot niya to duman, niya ko day pa ning kuryente kadaklan, day pa man pa nga yaso kuan, day pa na iluluwas kan City Engineering Office kan Legazpi, so final inspection report yata yon ta. Garo man sa nabagaan malaog ka sa harong na bago, kay puhan ipa-inspeksyon mo sa City Engineering kasabay na dyan so electricals tabi yan naroon ka ng sistema bago yan kakabitan man kan Aleco yan ito na sa natabi so pinaghalat pa and we respect kung ano ang sistema dyan sabi kan mga nakakahuro niya to dyan sa organizers kayan buda sa provincial government halat to sa nangaya so kwan man so oras man na gigibo man kan City Engineering para maasikaso yan taigwa man yan ni mga pinagsusunod bagang mga reglamentos asin dapat na kumplehan na sistema. So yan pigahalat-halat na sa naman ninda na mai-issue ito na final electrical inspection permit and iyo man itong ipipresentar na dyan sa Albay Electric Cooperative tanganing matakudan na dyanin kuryente sa Magayon Festival Beer Plaza dyan sa Old Domestic Airport. Yan. Joshua, salamat duman sa follow-up kay Director Gimo na Molina. Yan, mga nagharapot sa satuya manungod sa itong storage dyan sa Ginubatan. So, gulpian inagihan kan Beer Plaza ang iyan padingnal primero. So, pag-issue kan ining sangguni ang panlunsod na minagrant na i-close yung traffic dyan. Dahil naman baga nagkuhan sa probinsya, dahil naman nagpara-insister. Kumbaga, di dumana sa nalugod sa airport. Tadati baga, dyan iyan sa may dyan iyan sa may Capitol, pasiring dyan sa may Capitol Annex, pigasarado man agad dyan for 1 month. Taanigo talaga kaaning jurisdiction under the local government code is yung Legazpi City because it's a city road. Iaramta naman sa nabaga, mga istoryang nangyari. Although daita iyan tabi pwedeng makonclude na iyo mananggad so istorya sa politika na pwede tang i-equate ko na daay na yan ibinugtak dyan na daay na dyan ibinugtak na sanakan provincial government so Magayon Festival so Beer Plaza buday iba pa aktibidades daita mahali sa iba na mag-isip ka yan pero I for one day ako nagtutubod kaan na politika nangyaring iyan tabi. So, yun na sanan. For the peace of everybody. Dumana sa nangaya sa airport. Gibuhon iyan na Magayon Festival Beer Plaza ngunya na taon. Dahil na ba ganing dakol na kot? So, electrical inspection permit na sa napigahalat. Sana mai-issue iyan mas lalong madaling panahon man tabi. Ege. Saro pang report bago kita mag-alas 10 na bareta sinhanap buhay. Kumpadreng Jomar, what's happening man dyan? Good morning. Salamat, Paring Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, installment o paluway-luway na pagtaas kan taripa sa singil sa tubig sa Banwaan kan malilipot ang planong ipa-implementar kan lokal na gobyerno kang naunambita na Banwaan. Ini ang kinumpirmar ngunyan sa DCGB News ni Mr. Abilino Binalya ang admin
kan lokal na gobyerno kang malilipot. Sinabi ni Binalya na digdi sa Banwaan kan malilipot ang ordinansa na ipinasar kan 2021 pa may koneksyon sa singil kan tubig iyo anday man na i-implementar maski dapat kuta na haloy na ining implementado sa iyang pigsabi tabi pare na duman sa ordinansa ang minimum na 10 cubic meter 70 pesos dangan magkakaiguanin na 10 pesos na per cubic meter in excess kang minimum na 10 cubic meter. Alagad nariparo kan administrador na digdi sa mga kontrata na pinagpipirmahan kan mga bagong konsumidores kan malilipot water system administration maski na nga ni may ordinansa na aro kay itong taripa ang pigpipirmahan is 15 pesos na minimum na 10 cubic meter plus 3 pesos na in excess sa per cubic meter sa minimum na 10 cubic meters. Sa iyang sinabi na nagsusulang ini sa ordinansang pasado, 2021 pa ang nakalihis. Alagad nagmamaot o nagururo na daasinda ang mayor asin ang treasurer na kaipuan ang maimplementar takong dayday manaabutan ang arog sa nakaitong koleksyon. Samantalang sa ibang parte kang malilipot, nagmamaray na ang koleksyon dahil lang kaini o ang supply kang tubig dahil lang kaini pinagpaplano ngo niya ninda na magbilog ng executive order na papaaprubaran sa sanggunian bayan kan malilipot manungod sa luay-luay padit-dit na implementasyon kan pagtaas kan taripa kan tubig. Sundo na maabot itong suna sa ordinansa na 70 pesos ang minimum. Sa iyang sinabi, nasa plano nindang bilugo na ordinansa na posibleng paaprubaran sa maabot na Huwebes, iyo ang primerong paglangkaw kan taripa, iyo ang gigibuhon na doblehon itong so nagkapirman sa kontratang 15 pesos. Ang minimum, gigibuhon na ngunay ning 30 pesos, asin 6 pesos sa excess kan minimum, sa maabot na Oktubre 1 ngunyan na taon. Pag-abot kan Oktubre 1 sa masunod na taon, 2024, dadagdagan naman ininin 20 pesos. Gustong sabihin, magiging 50 pesos na suminimum. Asin sa pinaka-ultimo, tangani idang makuman magabat sa mga konsumidores dahil mabigla, luluway-luwayo ninda, October 1, 2025, plano ninda na kumpletara na kung ano na nasasabi duman sa ordinansa na 70 pesos per minimum na 10 cubic meter plus additional na 10 pesos sa kada cubic meter na makukonsumo in excess of the minimum. Sa pagi kay ni susug kay Mr. Binalya bakong biglaan ang bagsak sa tao kundi luway-luway nga ni tulong taon bago ma-fully implement sa ordinansa na dapat kan 2021 pa na implementar. Kay puwang padanin da ining paaprubaran sa sanggunian bayan dahil ang ordinansa ini asin anong man na pagbabago maski sa paagining executive order sana bilang garo implementing rules and regulation ini tabi pa de kay puwang na paaprubaran nida sa sanggunian bayan. Nangyari ang arog kay ni pade kung sa tuyang magigiramdoman kung ata day na implementar ang ordinansa kulit akang panahon, grabe ang reklamo kan mga residentes kan malilipot sa kakulangan kan supply kan tubig. Kaya day tulos na implementar ang arog kaining ordinansa na di metro. Pagkatamalis na nagkapirang panahon, padit-dit nang nagmamaray sa nagkapirang parte kan malilipot na supply kan tubig. Kaya nakapa-implementar kang di kontador asinduman pig-implement na so metering system alagad sa baba pamang giraray na taripa ang ibang lugar di sa malilipot fixed rate pamang giraray kan dahil lang ta ini so mga day pa pigarabot kan modernisasyon o pagpapakaray kan linya kan tubig kaya mantinido pa sindang fixed rate sa 18 pesos kada gripo kada bulan. Sinabi ni Binalya na pag-abot kang panahon na pati itong sa mga nasa fixed rate mapakaray na nindaan linya kan tubig ang gabos maagi na sa metro asin
i-implementar na ining sa indang scheme na ipapautob o plano nilang ipautob Yeah. na installment na paglangkaw kan taripa kan tubig. So Yan pa din nangangulugan na ngapit na panahon kumpadreng Jomar ba kung na itong so fixed na ang mga babayadan dyan, igwa na nin pagbayad, susugduman sa talagang i-implementar ng pagsingil, minimum and yung in excess babayadan na, so mag-iiba-iba na ang babayadan kan kada konsumidor dyanin tubig sa malilipot over. Roger on that. Yeah. Yan pa din duman sa may mga nakabitana kang metro Metros, oo. na rehabilitar na sa indang linya. So mga Yes. daipa, duman mo na sila sa fixed rate. Yes, opo. Sige. So yan pa din ang dagdag na barata, Jomar Bian, DZGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar, sa mga bareta man dyan hali sa First District Analbay. Mabuelta po ang programa pakalis kan mga pagirumdum. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Maraming love now moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enon sa Bareta. Enon sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 3 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pupuunan ngunyan na alas 10 ning aga ang o-taking ka mga nakapasar sa 2022 bar exam sa Philippine International Convention Center o PICC Plenary Hall. Sa abiso kang Korte Suprema, kada bar passer pwedeng mag-iba ning 2 guest. Alagad ang mga ini makakahiling kang seremonya sa ibang hall kang PICC dahil sa limitadong espasyo kang Plenary Hall. Ang mga media asin mga kapamilya kan mga nakapasar sa bar, pwede man maghiling kang seremonya sa YouTube channel asin Facebook page kan Supreme Court. Ang nasabing lakdang iyo tanganing malikayan ng ulakit kang anuman na klase ng helang kasabay kang paghaga din pagsabot kang Korte Suprema. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Balyeran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Paraiso Beer, a taste of paraiso. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungang blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Nasigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Para
barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravvax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Aron kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street sa Green, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape. Kumag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Pion, Sorsogon City sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humbayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampiyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. First time magnamit ng Red Horse Beer. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time, enotong namit, iwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Ito na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, Sweetened with Stevia. Ang
Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Oy, udto na naman no, alas 10, 11 na po ang oras ha. Pasira muna ang mga pinagluluto diyan, ta madali na naman ha. Sige, diretso kita kan mga istorya diyan sa luwas. Nasa linya si Field Commander Chief Jimmy. Kumparing Jim, good morning, go ahead na. Yes, salamat Tabi Padi. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, may mga pamalisya na o tuyong nagpapamalisya na an ibang politiko digdi sa 3rd District kung saan ba ko ini sa nagraraning eleksyon sa barangay Tabi Padi, kundi eleksyon sa 2025. Ngunyan na pagkaaga sa mga intersection tinampo digdi sa UAS, habang nagpupatrolya ang DCG Binyos, buminulaga sa Satuya, kan mahiling kan publiko, ipinagtukdo sa Satuya, mga litrato, Draculaon na picture, in the Congressman Joey Salceda, tandem ni outgoing Mayor Das Maronilla Canlibon, sharing man sa ibong na garin ng mga tamong na streamers, pandukman litrato ni the Mayor outgoing Domingo Escoto, tugang kay ni Consyal Sharon Escoto. Sa UAS. Sa UAS yan Tabi Padi sa intersection. Itong enot kumpadring Jimmy, bakong primero ngo nang nagbuto dyan na istorya, Das Maronilla ngo na, may mga tarpaulin. Das Maronilla. Kan ito, kan Valentine's 1 week before Valentine's Day. Bago sa Valentine's. Ngunyan, sinunda na naman, asin, napag-araman niya to, na sasarumo na ka ni ang mga pistahan sa barangay. Di, mas lalong naging mas makusog ang statement. Tabako sa ng Das Maronilla, kasabay na mismong pandok ni Kong Joey. Ni papati. Sabi, may nagmamando na prepare for war. Talagang diyan nagpupuon sa 3rd Distrito. Jesus Maria. Ang init kan politika sa Albay. Yan. Prepare for war na Ihanda ang armamentos. Jesus Maria pa de. Kaya pa siguro mo niyan sa 3rd District. Konsen, yugon mo. Digdi sa Libon, dahil manigara na, patapos na sa turno, malusad na ini si Mayor Das Maronilla. Opo. Ang mga streamers na ini, sa mga tinampo, mga pistahan, na maburutwa, igwa natural inining gustong ipakahulugan sa publiko. Iyan ang daimantindihan kung ano ang direksyon ka inita, luwas na sa munisipyo kan Libon ang streamer. Yan. Ngunyan, pigtatarahi-tahi niya to, ano naman digdi sa babayaan niyang pwesto sa Libon bilang mayor, sisay ang nagluluwas na mga pangaran digdi na pwedeng magsalida sa saya sa pwesto. Ngunyan, natutunogan na niya to man digdi, base sa pakipaghuron-huron niya to, asin alingaw-ngaw kan na mga istorya, ang naglalataw na pangaran na masalida kay Mayor Wilfredo Maronilla, Das Maronilla, ining a certain Leonardo Ding Olivares. Si Ding na Olivares? Ding Olivares.
Palbag naman initabi pa di sa trabahong pang-munisipyo, trabahong pang-munisipyo, padalagan in munisipyo. Kung matatandaan, haloy na naging MPDO ini, panahon kan mga dikoko. Iyon na dadangog ko yan. Si Ding na Olivares managad. Panong kaito kan mga dikokos dyan sa indaman na pag-administrar sa Libon. Oho. Yan, dangog ko yan. Sige. Pinagtiwalaan man ini na kan mga panahon. Ngunyan sa administrasyon ni Mayor Das Maronilla, ang informasyon niya to, gari iyo na iniin an OIC Municipal Social Welfare Officer digdi. Sa Libon. Siniyo naman pagtitiwalaan ni Mayor Das Maronilla sa mga bagay-bagay, may kinaraman sa dalagan digdi sa lokal na gobyerno. Iyan insofar as Libon is concerned. Ano? Pinagsususog niya to, nagpun ining pagtahi-tahi niya to kan istorya, diyan sa intersection kan palaog diyan sa tinampong palaog diyan sa sentro kan uwas mo niyan. Duman nagpunan istorya sa intersection na iyan. Intersection, Draculaon pati. Pagkutay kan streamer. Oho. Ang apot nga ni, masain ini si Das na nagkukunyan ang statement mas lalong nagkukusog. Maray kung so Valentine's Day okay na ito. Yan ngunyan. Sinundan mo niyan. Darakulaon na pati. Darakulaon ng mga litrato. Nindang dua. Oho. Tapos may natunugan pa kita na prepare for war. Masain baya si Das. Yan. Susok-suko niya to ang kamadakan baraha kung ano man ang gustong mga ipakahulugan kay ni. Yan. Tas si Congressman Joey, all roads points to the provincial government of Albay. Yan, kung na bagay yan. Amo na? Nagpuan na? Yan na yan. Oo. Nagpatipon na kan mga kapitan. Kaya na, kung na is. Inanunsyar na. Kung na yan, kung na yan, no if and buts yan. Going back sa Capitol, comes 2025. Si Das, ano? Nagsisiram. Ngunyan. Sige. Ngunyan, sususugo niya to, si Isay, nagsasabi ka to, na prepare for war. Tapos, susugon mo naman si Das, hain na naman, tanganin ko susimbag niya. So, pareho, ano nga isusimbag niya sa imo kan Valentine's? So, kulay pa nga saan? Kwaman sa na natural okay bang baga? Maski sa wala man nga nagabawal maski sa magbati baga nga Valentine's Day baga nga ya. Aha, nyan ano an masasabi niya mon ganyan na? Wala. Hindi nga ni. Basta mga ano rin dyan. Takwa na ni. Matutumbok tayo ni kung sa'yo ng direksyon kan. Yan. Aha. Pero ano siya sa tarpaulin? Nayaon sa Dahil kuman nga ni dahil man ako na basta nakakuha ka sa kuya kan atensyon. So mga litrato photo festival kaya ingon yan sa Libon sa Tuwas. Photo festival. Duman nagtataririk. So litrato nila magkaiba na. Magbati, na nagpagbabati kang photo festival. Ikaw tadig Jimmy So ngunyan, balikan tadig di sa Libon. Ingkaso amo na talaga ang kamada Ding Olivares. Si Ding. Din naihapot na digdi sa mga tao di si saya naglalataw man digdi. An kuya kontrainkanting kaso iyo ang presenting Vice Mayor. Yan, si Kwan. Vice Mayor McGregor, Attorney McGregor Saison. Si Abogado McGregor. Si Yan. Di maluwas ka ni Olivares versus Saison. Yan. Manon man, ini pag nagkataon, awagi dun tapaka ni si Isay ang mga running mate ka ni. Sa Libon. Yan. Sige. Mag-graduate na ini pa de. Sundo na ini. Mapasiring na yan dyan sa Uwas, sa Pulanggi. Diyan minapuon iyan sa 3rd District Managad. Diyan. Digdi manggiraray. Pag-una ko dyan sa 2nd District. At tapos sa digdian istorya. Mga after effect na sana na mamatian mi digdi after shock na sana. Ini ko pa sana kumbaga sa Diyos ko bagan sa linog.
Pagupay ng pinaka-intensity. Ayan. Aha. Ayan, sige. Diyos ko dahil man lugos. Joke lang ito. So anyway, iyon na yan pade ang mga initial na namamalisya niya to sa yung pagro-record ang unya na pagkaaga. Digdi nagpon an pag tikwil kan sa to yung kaisipan. Digdi sa intersection sa palaog sa uwas ngunya na pagkaaga. Markahan mo ang intersection na diyan nagpo na naman sa istorya naman ngunyan sa mga maabot. Anda pulawan na an aabangan niya to digdi ano ang gustong ipakahulugan kaini. Magkaiba na sa litrato. Dati nang magkaiban kan Valentine's pa. Valentine's pa, yan. Aha. Yan. Batag kun si gobernador for governor. Sarong napot dyan sisay an vice governor. Yan. Uba ka third district. O, kung lumampas na sa 3rd district si ang lieutenant ni Mayor Das Maronilla, iba na naman itong analysis. Iba na naman. Pero kung di lang magturot-taririk sa 3rd district, yan, ay talagang ma-prepare for war ka ni. Prepare talaga. Yan ang pinagsasabi. Yan sinasabi. Ayun. Mandam ka ni si Congressman Didi. Yan, depende sa dakol na mga opsyones ini. Dahil tasabot, unless otherwise na makahuro niya to si Mayor Das Maronilla, sin mag-confirmar kung ano siya, ano ang gustong ipakahulugan kay ni Congressman, Vice Governor, board member, ano pa nalangkaw na posisyon. Dahil naman iba. Kaya nga ni magasabi ta, susugon naman si Das. Kung ano naman ang sayang style kan pagsimbag. Yan. Kung ano naman ang type kan simbag niya kan. Dahil naman manigaran ta. Nagahapot na ang tawo. Yaw na hilingan mga litrato. Natural. Sige. Yan pa de. Ang mga dagdag niya tong informasyon from 3rd District, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jim. Kumparing Jimmy, sa istorya. Sirap ta in one sitting and in one setting. Pag-restoryahan ta daw yan. Sa istorya kang politika digdi sa Albay, dyan minapon sa 3rd Distrito. Kanayap kang politika tabi. Dyan yan minapon sa 3rd Distrito. Ang kanayap kang politika digdi sa Albay, ha? Si Ans nasa linya man. Ans, what's happening? Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong pareta, bako pa man pala open sa tourism o kay sa turismo and Busay Falls dyan sa may Sitio Malangka kan na barangay Taysan kan Legazpi. Inian na kinonfirmar mo niya na pag-aaga sa DCGP News ni City Tourism Officer Tita Pacres kung sa insigon sa iya ikinabigla manindaan nangyaring pagkabutod nin sarong persona sa nasambitan ng lugar da urog pang dae maninda pigpapromoter pa ini bilang tourism destination syempre daw dae pa man na secure so mga safety precautionary measures dyan sa nasambitan ng lugar. Ibaga tabi, Ans, I'll cut you short for a while. Narumduman mo kay ito kan naging bisita ta mismo digdi si Dr. Cedric Daep sa programa One Time. Roger. Yun na baga subig taram niya. Beware, duman sa mga lugar-lugod na bako tourist destination. Oo. Tayuan so pinagdadarayan niya ng haraniman sa na ngayon, duman nga kita tabagayin man duman, tadae dyan nin mga precautionary measures. Yan. Duman sa mga tourist destination, mga beach resort, igwa, ini ang problema talaga ba kung nagkanitotoo na naman? Naging totoo na naman. O di sige, padagos, ano supahayag ni Madam Pita na Pacres? Sigun kay Ma'am Pita Pacres, daw na nga ni ko taining mga tourism destinations, medyo mahal-mahal ang entrance fee o kaya babayadan mo kung ika ma-aprovechar kan sa indang mga offer o mga programa. Iyon na sa nadaang gibuhon o kaya approvecharan. Iyan, for sure, igwanin mga lifeguard. Pero kung maduman ka sa medyo tipid-tipid ka, pero alanganin man ang sa imong seguridad, ang sa imong kumbaga safety and security dahil nag-una mag-push kayan ta sigud siya na piga-promoter dapat mo niya na summer season bako sa ang tourism kundi ang seguridad kan lang pagsaro. Yan, sige. Dahilan kaya na mapasyaran na sa indang grupo
o kaya mga personahes niya sa barangay kan Taysan Yan. para masolusyonan ang siring na bagay. Kaurunon daw ninda ang mga opisyalis dyan para sa security measures and kung mapipwede, kung di pa man talaga handa ini bilang o para buksan bilang tourism destination o tourism spot, then naguna magtugot na may maglangoy dyan o kaya may mga magperesita. Precisamente, iyon na naman baga sa tinaram ni Dr. Cedric. Baga. Barangay na naktibaron tayo na iyon na naman baga. Balik na naman kita. Dahil nagad na sa laining si Dr. Cedric dahil. Bako. Sabi niya baga, role na ni ka mga barangay. O yun na sunod naman na rabadam pita na pakres. Yan. Kaya mga itong nabuto na no. Iyon nga ni. Sus ko, sige. So iyan, nagtaong nga sigurasyon ang City Tourism na action na nila ang bagay na ini, pero naggangapudan man ini sa mga barangay officials sa Tabangan, sinda na ipaaram sa mga turista, mga nagbibisita kung ang sarong lugar, bako pa man talaga secured na marahay. Correct. Yan tabi, Sir Pio, ang informasyon man, halidig di sa luwas, ang Sigalero, DCG. Salamatan sa istorya hali sa luwas. Pading nalanongkan mo, dahil na muna si Padingal, medyo alanganin na no. Sige, Padingal, okay na po tabi, medyo alanganin na sa oras. Si Sen masunod si Joshua muna, si Joshua, sige. Tanganing maka-prepare, anticipar man si Joshua sa oras tabi. Kumpadre nga, okay na tabi yan. Noted na susay mong pag-standby kambareta. Kaya lang inabot kita kan parametras na pagsurusiriblagan nigdi po sa programang Tingog kan Banuan sa pangarang kang bilog na tropa. Salamat, amaray na udto. Masunod man parametra si Joshua Bino. Ako man po si Pio Fernandez. Pio Fernandez. Tingog kan Banuan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antay.